Hnub no tuaj saib nplej os, cov nplej nplawm no ces ua plab nruj nruj lawm no. Cov nplej nplawm no ua plab nruj nruj lawm. Ces tej zaum tag nrho lub 9 hlis no ces txhawv txhij lawm thiab na. Cov no yog cov thaum, ui, cov poob ntaiv. Cov thaum peb tuaj ua yub kuv tus maum ntxhais muab rho los cog thiab no kuv hais nws ua plab nruj lawm. Kev loj ntawm nws ncej fais no. Txhawv txhij txhij lawm cov txuas tab sis cov nplaum no tseem ua plab nruj li no xwb, tej qhov tej suav tsis tshuam zoo tseem ua plab tsis tau nruj heev. Hnub no yog vas thib 8 lub 9 hlis 2025. Hnub no Nkauj Nog tuaj saib Nkauj Nog daim nplej. Kua noog loj loj lawm. Tseg nkaus Nog yuav tuaj txiav hauv paus ntoo cas kuv cov nplej no daj daj no yog tsis los nag los yog dab tsi noj tawg. Tam no ces kuv cov ntoo yam rov qab ua ib phaum plawv mos mos li no na. Zaj tiaj nram no mas siab heev. Hnub mas yuav hlais txij nkaus duav. Ho zaj ntxhab no ces ho tsis zoo. Zaj ntxhab ces ho txij duav, txij qhov tso xwb. Yog xav kom thaum txhawv ib txhij los los nag rau es kom siav tau. Tej no av qhuav qhuav, nplej twb tuag yuav tag. Kua ntoo, kua ntoo, nyuam qhuav ua thaum lub 8 hli nqig xwb. Ua cas twb loj npaum no, tawv thiab ntshua tsis tau li. Kuv cov ntoo yog ces ua phaum no ces, ua phaum kaus no ces txij nkaus taub hau. Yog kuv cov nplej txua txhawv txhij lawm, ziab pag tshaw lawm tab tej cas tej res no, tej res no es yog tsis los nag los yog ua cas. Kuv cov nplej txua na, txij ntua cov nplej txua ces txhawv txhij lawm, tshuav cov nplej nplaum no thiaj tseem ua plab nruj no. Cov nplej txua ces txhawv txhij, hnub no lawv tab tom pua yas txoj kev no.